Cada vez que dices el nombre de un país, estás pronunciando siglos de historia comprimidos en una o dos palabras. Los nombres de los países de América Latina vienen de lenguas indígenas que existían antes de la llegada de los europeos, de exploradores que bautizaron territorios con lo primero que vieron, de monarcas que querían su nombre en el mapa, de ríos, montañas, santos, dioses y malentendidos históricos que nadie corrigió nunca. Cada nombre es una historia, y en América Latina, con 33 países y tradiciones lingüísticas de 3 continentes distintos, esas historias son fascinantes, sorprendentes y completamente inesperadas. Hoy vamos a recorrerlos todos. Vamos uno por uno. Deja tu like, suscríbete y comparte. Comencemos. México, el nombre más debatido de todos. La teoría más aceptada actualmente dice que México deriva del náhuatl Mexixco, el nombre que los mexicas daban a su ciudad capital Tenochtitlan y por extensión a su mundo. La etimología más popular lo traduce como en el ombligo de la luna, combinando Metztli, luna, con Xictli, ombligo, en referencia al lago de Texcoco visto desde arriba. Otras teorías lo vinculan a Mexitl, un nombre alternativo del dios Huitzilopochtli. Lo documentado es que los españoles adoptaron exactamente el nombre que los propios mexicas usaban para referirse a su territorio, y ese nombre sobrevivió intacto la conquista para dar nombre a una nación de más de 130 millones de personas. Guatemala viene del náhuatl Cuauhtemayán, que significa lugar de muchos árboles o lugar del árbol de maderas nobles, en referencia a los bosques de ceiba que cubrían la región cuando llegaron los conquistadores. Una segunda teoría lo traduce como montaña que vomita agua en lengua maya tolteca, aludiendo a los volcanes activos que dominan el paisaje. Honduras tiene un origen náutico directo y completamente documentado. Cuando Cristóbal Colón navegaba por las costas de América Central en 1502 durante su cuarto viaje, encontró aguas tan profundas que, según las crónicas de la época, exclamó: «Gracias a Dios que hemos salido de estas honduras». La palabra hondura en español significa profundidad de agua. El nombre de toda una nación surgió de las palabras de alivio de un navegante frente a un mar difícil. El Salvador es el único país de América Latina cuyo nombre completo es directamente una advocación religiosa a Jesucristo como el Salvador del mundo. Lo bautizó el conquistador Pedro de Alvarado en 1524. Nicaragua combina el nombre del cacique indígena más poderoso de la región en el momento de la conquista, llamado Nicarao, con la palabra náhuatl agua, porque ese jefe vivía a orillas del Gran Lago de Nicaragua, el lago más grande de América Central. Costa Rica fue llamada así porque los conquistadores que llegaron al territorio en el siglo XVI encontraron indígenas portando ornamentos de oro y concluyeron que la región era rica en ese metal. La irónica realidad es que Costa Rica resultó ser uno de los territorios con menos reservas de oro de toda América Central. El nombre fue una promesa que la geografía no cumplió, pero que nadie se molestó en corregir. Panamá tiene una etimología apasionantemente disputada. Las teorías más documentadas dicen que en lenguas indígenas locales puede significar abundancia de peces, abundancia de mariposas o lugar donde el mar y la tierra se unen. Lo que sí está claro es que cuando los españoles preguntaron el nombre del lugar, los indígenas respondieron con una palabra que los conquistadores escucharon como Panamá, y así quedó registrado en los documentos históricos más tempranos. Cuba viene del taíno Cubanacán, cuyo significado probable es lugar fértil o gran lugar. Colón llegó a la isla en octubre de 1492 y la rebautizó como Juana en honor al príncipe Juan de Castilla, pero el nombre indígena taíno se impuso en el uso popular y sobrevivió. Jamaica viene igualmente del taíno Xaimaca, que significa tierra de madera y agua o tierra de manantiales, y es uno de los pocos casos del Caribe donde el nombre prehispánico sobrevivió tanto la colonización española como la conquista británica posterior. Haití viene del taíno Ayiti, tierra de altas montañas, que era el nombre que los indígenas daban a toda la isla que hoy comparten Haití y República Dominicana. Cuando en 1804 los esclavos liberados proclamaron la primera república negra de la historia del mundo, eligieron conscientemente ese nombre indígena prehispánico para su nueva nación, rechazando el nombre colonial español con el que se conocía la isla. Fue un acto político y cultural de enorme profundidad. Los fundadores de Haití declaraban con el nombre que su tierra pertenecía a los pueblos que la habitaban antes de la esclavitud. República Dominicana toma su nombre de Santo Domingo, la ciudad fundada en 1498 por Bartolomé Colón, hermano de Cristóbal, y nombrada en honor a Santo Domingo de Guzmán, fundador de la Orden de los Dominicos. Es la ciudad colonial fundada por europeos más antigua de toda América que sigue siendo habitada hasta hoy. Colombia lleva el nombre de Cristóbal Colón en latín, Columbus, con la notable paradoja de que Colón nunca pisó en ningún momento de su vida el territorio de lo que hoy es Colombia.
El nombre fue propuesto por el prócer de la independencia Francisco de Miranda en 1792 para denominar a toda América, y fue adoptado como nombre oficial del país en 1863. Venezuela nació de una comparación geográfica directa. Cuando el explorador Américo Vespucio llegó al lago de Maracaibo en 1499 y vio comunidades indígenas que vivían en palafitos, casas construidas sobre pilotes en el agua, la imagen le recordó a Venecia en Italia. Llamó al lugar Venezuela, que significa Pequeña Venecia en italiano. El nombre de una ciudad italiana del Adriático terminó bautizando a uno de los países más grandes y más ricos en petróleo de América del Sur. Deja tu like, suscríbete y comparte. Ecuador es el nombre más geográficamente literal de toda América. Es el único país del mundo que lleva el nombre de la línea imaginaria que lo atraviesa, el ecuador terrestre, la latitud cero que divide el planeta en hemisferio norte y hemisferio sur. El territorio se llamó Presidencia de Quito durante la colonia y adoptó el nombre Ecuador en 1830 al independizarse, para destacar esa característica geográfica absolutamente única. Perú tiene una de las etimologías más misteriosas del continente. La teoría más documentada dice que cuando los exploradores españoles llegaron a las costas del Pacífico sudamericano alrededor de 1522 y preguntaron a un indígena el nombre del lugar, este respondió algo que sonó como Virú o Perú, que probablemente era el nombre de un río local o de un cacique de la región. Los españoles generalizaron ese nombre local a todo el inmenso imperio inca, que se extendía por lo que hoy son Perú, Ecuador, Bolivia y partes de Chile, Argentina y Colombia. Bolivia fue nombrada en honor a Simón Bolívar, el libertador caraqueño que fue el principal artífice militar y político de la independencia de Venezuela. Colombia, Ecuador, Perú y Bolivia. Cuando el Alto Perú se independizó en 1825, sus fundadores propusieron llamar al nuevo país República Bolívar y luego lo suavizaron a Bolivia. Es el único caso en toda la historia americana de un país nombrado en vida de la persona homenajeada. Chile tiene etimología profundamente debatida entre los lingüistas. Las teorías más populares lo vinculan a una palabra mapuche que significa donde acaba la tierra, al quechua chili que podría significar frío, o al pájaro trile llamado chili en mapuche que abundaba en el valle de Aconcagua. Los incas llamaban Chili a la región sur de su imperio, y ese nombre fue recogido por los españoles. Argentina viene del latín argentum, plata, porque los exploradores que llegaron al estuario del Río de la Plata creyeron encontrar la puerta de entrada a territorios fabulosamente ricos en ese metal, basándose en los objetos de plata que portaban los indígenas. Esa plata venía en realidad del Alto Perú a través de redes comerciales indígenas, no de la región rioplatense, pero el nombre de plata quedó grabado en el río y luego en la nación. Paraguay viene del guaraní y designaba originalmente al río antes que al país. Las interpretaciones más aceptadas lo traducen como Río Coronado o Río de los Payaguás, pueblo indígena que habitaba sus márgenes. Uruguay también viene del guaraní, donde Uruguay se interpreta como Río de los Pájaros Uros o Río de los Pájaros Pintados, en referencia a las aves abundantes en sus orillas. En ambos casos el nombre del río precedió al del país, un patrón que se repite en toda Sudamérica. Brasil viene del árbol Pau Brasil, una especie de madera que produce un tinte rojo intenso muy codiciado en Europa para teñir telas. La exportación de ese árbol fue la primera actividad económica de la colonia portuguesa en América, y el nombre del árbol terminó siendo el del país más grande del continente. Guyana viene de una palabra amerindia que significa tierra de mucha agua, aludiendo a sus innumerables ríos. Surinam toma su nombre del río Suriname, cuya etimología probable deriva del pueblo surinen que habitaba la región antes de la llegada europea. En el Caribe los nombres cuentan historias igual de ricas. Trinidad. Colón llegó el 31 de julio de 1498 y desde el mar distinguió 3 colinas que le recordaron a la Santísima Trinidad. Tobago viene de un nombre indígena vinculado al tabaco, la planta cuyo uso los europeos aprendieron precisamente en el Caribe. Barbados fue bautizada por los portugueses por los higos chumbos barbudos, un tipo de ficus con raíces aéreas que colgaban como barbas de los árboles costeros. Las Bahamas deriva de baja mar en español, en referencia a las aguas de escasa profundidad de la plataforma donde se asientan las islas. Granada fue nombrada por el conquistador español Alonso de Ojeda, evocando la ciudad de Granada en España. Santa Lucía fue avistada por primera vez el 13 de diciembre, festividad de Santa Lucía en el calendario católico. Dominica fue descubierta un domingo, del latín Dominicus, Día del Señor. Antigua fue nombrada por Colón en honor a la Virgen de la Antigua venerada en la Catedral de Sevilla.
San Cristóbal y Nieves. Colón nombró la isla principal en honor a su santo patrón San Cristóbal, y el nombre Nieves vino de que el monte Liamuiga cubierto de nubes le recordó las nieves del Teide Canario. Belice tiene etimología disputada entre el maya Beliquín, hacia el este, y el inglés Wallace, nombre de un pirata escocés que habitó la región y que los colonos anglizaron como Belize. Guyana Francesa es simplemente Guyana bajo administración francesa, siendo el único territorio de América del Sur que continúa siendo hoy formalmente parte de un estado europeo como departamento de ultramar de Francia. San Vicente y las Granadinas fue nombrado el Día de San Vicente según el calendario litúrgico católico. Desde hace décadas su nombre oficial incluye las Granadinas, el archipiélago de pequeñas islas que completan el territorio. Antigua y Barbuda. Antigua del latín antiguo o en honor a la Virgen sevillana, y barbuda por su vegetación espinosa o por los indígenas barbudos que algunos cronistas describieron. Los nombres de los 33 países de América Latina son en conjunto un mapa de la historia del continente escrito en palabras. En ellos conviven el náhuatl, el guaraní, el taíno, el quechua, el mapuche, el latín, el español, el inglés, el neerlandés y el francés. Están los nombres de navegantes como Colón en Colombia, de libertadores como Bolívar en Bolivia, de santos como en El Salvador, Santa Lucía, Dominica y San Cristóbal, de ríos como el Paraguay y el Uruguay, de árboles como el Brasil, de fechas como el Domingo de Dominica, de geografías como el Ecuador de Ecuador y las Honduras de Honduras. Cuando dices México dices los aztecas y su luna. Cuando dices Venezuela dices los palafitos del lago Maracaibo. Cuando dices Brasil dices el árbol rojo que tiñó la historia de un continente. Los nombres no son solo palabras, son geografía hecha lenguaje e historia hecha sonido. Deja tu like, suscríbete y comparte. Hasta la próxima.